Ika, belai kena togang atau kena mana? Balai keno samung tangker ni bisingo balai ken mungkin anggi sinijak, korok ni rasa mungno balai keno kena togjak gay, thasing ni rasa mungno sar, korok sesini takut Priyo Dev Burma, norok ni korok ni nyo rasa mungno kena togjak gay. Angsini sir XML na kita koi dah naik faida ni bagi please. Dan sao. Sini khorok sa takuk Priyo Dev Burma sar norok ni khorok ni rasa mung thasing ni group song no. Balai keno khana tok jagai bo 500 টাকা rang price khai kya. Tai waisa koi ni kita ya sak na bagi. Tai waisa joto na pal khai ya pha khorok jadi. Sini sar so ni bagi. Hai dah hai yak pai thak play ha pai sak pai tongka jalai kami ni takuk Sukanto hai dah hai thasing ni Halo cek hani rasa mungno khana tok jagai borok bo rang hai dah hai sokat khai kang rang barile salia ya sakra disa Olo bagai nusi ngobo Olo kanor ya datang nusi tu Neng naik koma metai besar Neng leng sebabola
sebab aksal sini nahar no sini onai to sebab aksal sini nahar no ini onai to nenai to mentai besar nebaseba jadi nenai to mentai besar